peugah bid'ah nyan, yo. Lam masalah buleuen Maulid, semoga geutanyoe jeuet keu renungan. Qala Abdul Wahid bin Ismail, berkatalah salah sidroe ulama Allah, gobnyan bernama Abdul Wahid bin Ismail, kana bi Misrin rajulun yasna'u maulidan lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adalah pada satu kota seorang laki-laki, nyoe geupeugah kisah lé gobnyan, di Mesir. Na sidroe ureuëng agam nyang di gobnyan tieb thon óh watée trok buleuen Rabiul Awal, gobnyan hana thon nyang geulewati keucuali tanpa geupeugét pesta nyang luar biasa meugah untuk geusambot keulahiran Nabi Muhammad. Nah, teunang nyan. Peugah mulod keudeh. Nyan tieb thon, i gobnyan na sidroe ureuëng agam bak teungoh kota, yasna' mauludan lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia melakukan penyambutan terhadap lahirnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pajan geupeugét? Kulla amin, tieb thon. Sabe-sabe geutem peugét, hana bosan-bosan geuh. Nyang gobnyan peubuet makin sithon, makin meugah laju-laju. Nyang jadi permasalahan, maka teuma ngon ureuëng agam nyang peugét maulid nyan, oh no. Wa kana ila janibihi rajulun Yahudi. Di sampéng rumoh ureuëng Islam nyan, umat Nabi Muhammad. Di sampéng rumoh gobnyan, rupanya kon ureuëng Islam, tapi awak Yahudi. I gobnyan tieb thon geupeugét khanduri, di sampéng rumoh gobnyan na saboh rumoh nyang keuluwarga dalam rumoh nyan kon ureuëng Islam, awak Yahudi. Faqalat zaujatul Yahudi, maka berkatalah istri si Yahudi itu. Rupanya awaknyan awak barô. Aléh dara barô kon awak gampông nyan. Aléh awaknyan bayak duek keunan. Nyang jeulaih, lé inong Yahudi nyoe peurumoh awak Yahudi ikheun bak lakoe. Bai kalon barô biasa-biasa mantong keunan lam rumoh nyan, di sampéng rumoh jih, barô biasa-biasa mantong. Padum-padum uroe nyang ka likot biasa-biasa mantong. Singoh 12 Rabiul Awal, mulai malam nyoe rumoh nyan ka sibok. Bermacam makanan ka geupuwoe u rumoh, bermacam hidangan mewah ka geupeuduek i rumoh. Soe nyang trok geuyue-yue, ka geuglöng tenda mewah nyan bahasa tanyoe. Soe nyang trok bak jalan nyang lewat i rumoh nyan geuyue-yue mandum, geuyue pajoh khanduri. Watée dikalon peusiapan lagée hina khanduri meugah, lé peurumoh Yahudi nyoe ikheun lakoe. Hai bang. Ya, keterangan. Ma balu jaringan Muslim, ui pelaku wayang. Nyang wayang awak Islam kan? Umat Muhammad wayang kan? Ya, ma pelaku wayang. Rupanya peurumoh nyan gampông. Ilakoe nyoe gampông. Gampông nyang bawa ka sering peurumoh nyan tiep phon meunan keujadian. Ma balu jaringan Muslim, apa yang telah dilakukan oleh jiran kita yang Muslim itu? Yunfiqu malan jazilan fi misli hadza syahri. Faqala laha. Nyan óh watée takalon kan, nyang syedara geutanyoe nyan, di jiran geutanyoe nyang Islam nyan, iji ipeuhabéh péng meulimpah jai, ipeugét makanan meulimpah mewah-mewah, óh watée takalon fi hadza, fi misla hadza syahri. Asai ka trok buleuen lagée nyoe, jih ka ipeugét khanduri tadi. Peue lé keujadian bak jih? Bahkan tiep-tiep 12 Rabiul Awal, sabe lôn tanda, asai ka 12 Rabiul Awal, ka na khanduri nyan bak rumoh syedara, bak rumoh jiran tanyoe nyang Islam. Pakon lé awaknyan meunan? Ijaweueb lé lakoe, faqala laha zaujuha. Ijaweueb lé lakoe, ha, bak peurumoh, "Innahu yaz'amu anna nabiyahu wulida fihi." Oh, nyan beuna. Dalam keuyakinan awaknyan. Nah, nyoe Wahabi pungo tak meuti ni gitu. Ya. Nyoe bukan Wahabi, bukan Wahabi. Nah, semoga beuna Wahabi jadi dunia dan dipeti. Faqala laha, maka dikheun lé lakoe jih bak peurumoh, "Innahu, nyan si Muslim nyan, nyan ureuëng Islam nyan, yaz'amu, dia meyakini, dia itu memahami, dan dia itu bercita-cita, yaz'amu, beutôi-beutôi ijih dipeucaya, anna nabiyahu, bahwa sesungguh nabi awaknyan lahé bak buleuen nyoe. Wa huwa yaf'alu zalika farhatan, Man meunyoe yakin Nabi awaknyan lahé lam buleuen nyoe, pakon jih buet khanuri? Oh, meunoe yôh ilakoi. Wa huwa yaf'alu. Dia itu sedang melakukan perbuatan demikian farhatan, karena senang dengan Nabi di, wa karamatan lahu, wa li maulidihi, karena dipeumulia Nabi di, karena dipeumulia uroe lahé Nabi. Tanyoe bèk takomplain. Nyang keujeuet kan? Oh, watèe takalon Wahabi diprotes Maulid, göt Yahudi nyoe. Yahudi nyoe nyang komplain. Bahkan jih dukung. Bukan peugah. Nyan awaknyan teungoh peugöt Maulid. Seunang awaknyan karena seunang lahé Nabi lam buleuen nyoe. Dan awaknyan karena dihormati Nabi. Nyang keujeuet ipeugöt lagèe meunan. Oh, nah. Maka beureh dikira Yahudi ngon Wahabi kan? Nah, Wahabi di bahan tu. Qala fasakata, berkata perawi fasakata, maka diamlah keduanya, hai hana peugah lé. Oh, okey, puai keu lé peurumoh. Mai dah, dah kata nyang, kata nyang, kata hana peugah. Fasakata, maka diamlah keduanya. Summa nama lailatahuma. Mana teumalam geukaya, mandua ka teungoh. Nyang lakoe Yahudi di, inong Yahudi di, mandua teungoh. Lam teungoh nyan, fara'at imra'atu Yahudi, maka melihat oleh perempuan Yahudi, lé peurumoh Yahudi bunoe lam teungoh jih, dia melihat seorang laki-laki jamilan, jalilan, di peurumoh inong nyoe, lé inong Yahudi nyoe, 'oh watèe lam teungoh di teungoh malam nyan, lam lumpoe jih deuh ikalon sidroe ureueng agam nyang tari that-that. Rajulan jamilan, hana geudong peugah lé. Nyan ban tari. Parasnya begitu menawan. Jalilan, alaihi mahabatan. Nampak bak ureueng agam nyang deuh bak lumpoe jih. Mahabatan, hebat that. Wa tabdilu, wa waqat. Fadakhala baita jarihi. Nyang lam lumpoe jih, watèe geukalon nyan ureueng agam, Yahudi, inong Yahudi nyoe lam teungoh. Lam teungoh nyan deuh ikalon jih, na sidroe ureueng agam meulimpah gagah, meulimpah ganteng, ureueng 'oh lheueh nyan puna ni sempurna that. Jadi lam teungoh nyan, ikalon terpesona, hantom ikalon ureueng agam nyang dub nan gagah, nyang dub nan lagak, nyang dub nan mangat bèe. Meukilat-kilat ie muka geuh. Nyang deuh bak inong Yahudi nyoe, fadakhala baita jarihi. Dia perempuan itu melihat yang bahwa laki-laki yang gagah di dalam mimpinya tiba-tiba memasuki rumah jirannya. Maka teukeudi rumoh meusampéng. Nyoe rumoh Yahudi, nyoe rumoh ureueng Islam. Ijih ikalon na ureueng agam lewat, lam teungoh ikalon na sidroe ureueng meulimpah gagah geutamong bak rumoh nyoe, nyoe bak rumoh khanuri Maulid nyoe. Apa ikalon keunan-keunan mak? Wa haulahu jama'atun. Kan sidroe geujak ureueng agam nyang gagah nyan. Di sampéng ureueng agam nyan na jamaah min ashabihi. Gagah-gagah that. Na sidroe ureueng agam nyang geujak cukup gagah, di sampéng gobnyan na ureueng cukup gagah-gagah deh. Ganteng-ganteng that ureueng. Lam lumpoe tapi hi bibi. Ijih ilôn, phang-phang ikalon, idong bak pintoe ikalon, ureueng agam gagah nyan geumé rombongan, bèe cukup mangat, 'oh lheueh nyan pakaian cukup mewah-mewah. Icôm lé Yahudi nyoe lam teungoh icôm bèe harum nyang hana pernah icôm uroe. Wa hum yubajjilunahu wa yu'azzimunahu, faqalat li rajulin minhum, "Man hadha rajul jamilun wajhi?" Jadi, 'oh watèe dikalon di sampéng ureueng agam, ureueng nyang gagah nyoe na jamaah, di sampéng gobnyan dikeulilieng lé jamaah para sahabat, wa hum yubajjilunahu wa yu'azzimunahu, ureueng nyang na dalam rombongan nyan sangat menghormati dan mengagungkan orang yang ganteng itu. Faqala li rajulin, lam lumpoe jih nyan peugah haba. Si Yahudi nyoe sang-sang itegur sidroe ureueng nyang deuh lam lumpoe jih, nyang anggota rombongan ureueng nyang gagah nyoe. Peue kheun jih? Faqala li rajulin, maka berkata ianya perempuan Yahudi bagi seorang laki-laki daripada sahabat orang gagah itu, "Man hadza rajul jamilun wajhi?" Ha, Ilôn mantong kungieng, kok ganteng ureueng agam nyan. Nyan ngon droe nyan, nyang gagah nyan droe. Tari-tari gobnyan. Ganteng that gobnyan. Sempurna that gobnyan. Mangat that gobnyan. Nyan itanyong lé si inong Yahudi nyoe bak sahabat ureueng ideuh lam lumpoe jih. Nah, soe nyang tadi that nyan? Faqala laha, maka geujaweueb lé sahabat nyoe, geupeugah soe nyan. "Haza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Oh, hai syedara meutuwah, haza Rasulullah. Nyan nyang droe neukalon nyang neutanyong ganteng nyan, nyan Rasulullah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahu nyan, oh, nyan Muhammad. Nyang kudeungoe-deungoe lôn Nabi, nyang kukheun Nabi nyang jipeugah khanduri lé ureueng sampéng rumoh lôn. Gagah that goe Nabi ureueng droe. Tari that goe gobnyan. Penasaran Yahudi. Artinya nampak begitu nyata. Na dalam lumpoe ureueng beurangkasoe mantong nyang geukalon Nabi kon Nabi. Hana keucuali nyang ganyang kalon Nabi. Karena Iblih ka geupeuhareuem lé Allah, dia tidak akan pernah bisa menyerupai Nabi Muhammad. Nyan neupeuleumah keuagongan. Karena jih hana ikomplain mulod. Meunyoe Wahabi ka ikomplain mulod kan? Makanya hana teupeue haji. Nah. Dakhala hadzal manzil liyusallima ala ahlihi. Ha, teudah geupeugah hai nyoe Rasulullah. Ha, nyan nyang droeneuh nyan, nyan Nabi Muhammad. Dakhala hadzal manzil, gobnyan geujak bak teumpat nyoe supaya geujak bri saleuem di ateueh ureueng po rumoh nyoe. Wa yazurahu li fardihim bihi, dan kamoe geupakat jak lé Nabi kamoe, geupakat jak lé Rasulullah keunoe bak rumoh syedara droeneuh, karena sampéng rumoh droeneuh ureueng Islam, dan nyan geumeuiman ngon Nabi Muhammad. Kamoe geupakat jak lé Rasulullah bak rumoh nyoe supaya Nabi geusambot undangan gobnyan. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah, tiep-tiep tapeugöt khanduri Maulid, tapeumulia Nabi Muhammad, Nabi Muhammad hadir. Nah, tapeubuet beurangkapeue kiban mudah nyoe. Nah, nyoe leubeh-leubeh mantong dalam Rabiul Awal, nyoe na khanduri-khanduri nyang tanyoe pajoh-pajoh nyoe. Ha, baju-baju tu, oh, tadi tu khanduri Maulid lam malam nyoe. Tiep uroe di tanyoe tapeugah Maulid, tabayeue ie ngon geutanyoe. Ha, tameulawa-lawa bayeue. Kami untuk tapeumulia Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Nyoe kan kisah secara nyata yang bahwa Rasulullah hadir hanya untuk ingin mengucapkan selamat kepada umatnya. Karena umat gobnyan ka geupeugöt Maulid ubé nyoe raya geuhormati gobnyan. Rasulullah tidak pernah membiarkan umat yang memuliakan dia kecuali beliau hadir. Dan kamoe nyoe habéh-habéh na acara lagèe nyoe, habéh-habéh kamoe geupeugah lé Rasulullah. Oh, nah, ikheun nyan, ya. Faqala lahu, maka ikheun lé si inong Yahudi nyan bak ureueng agam nyan, nyan bak sahabat Nabi nyang deuh lam lumpoe nyan. Nabi kan tamong laju. Nabi neutamong laju dalam rumoh nyang rombongan laén ka geutamong. Nyoe sahabat nyoe mantong geupeugah haba ngon Yahudi nyoe. Komunikasi lam lumpoe lah. Geutanyong lé ureueng inong nyan, "Hal yukallimuni idza kallamtuhu?" Ha. Nyan Nabi awak kah? Nyan. Lôn nyoe awak Yahudi. Oh, jadi kiban na, meuseu lôn kupeugah haba ngon Nabi awak kah, geuseuôt. Karena lôn kon ureueng Makkah, lôn nyoe kon umat gobnyan. Lôn nyoe awak Yahudi. Andai kata aku berbicara dengan nabimu, adakah dia mau berbicara denganku? Jadi, ini lebih. Ipike lé inong nyoe. Nyang lagèe lam lumpoe, Nabi hana geutém peugah haba ngon jih. Itanyong ka penasaran, karena ikalon lagak that ureueng jih penasaran, untuk dipeugah penasaran, ikalon ban sikap Nabi Muhammad yang sebenarnya. Itanyong keu sahabat nyan, meunyoe lôn kupeugah haba ngon Nabi droeneuh, geutém seuôt. Meunyoe lôn kuteumanyong bak Nabi droeneuh, geutém seuôt. Ata nyang lôn tanyong nyan. Meupeukan hana geutém, hai lôn ka Yahudi, hana peue daleh ngon droe Yahudi. Hana turi berarti droe lôn Nabi kamoe. Muhammad itu, dia itu tidak pernah merasa benci kepada siapa pun. Oh, nah. Barokon nyang ka ideungoe Nabi Muhammad nyan gét. Ideungoe awak ni apa-apa. Ideungoe awak beutôi Nabi Muhammad deungoe. Awak nyan keuh bak droe takot. Nan keujeuet Yahudi nyoe ataupun ureuëng kafé yang tidak mengenal kepribadian luhur baginda Nabi Muhammad, dia akan membenci Nabi Muhammad. Meunyoe jih na pernah dimudép sidroe ngon Nabi, kan ureuëng benci lagée Abu Lahab, lagée Abu Jahal, dia bisa bersahabat dengan Nabi Muhammad. Karena awak Yahudi nyoe awak kitabi beutôi. Ka. Qala na'am, beutôi, peugah beutôi. Fa ata ilaihi. Oh, nyan beutôi peugah haba, lôn keuneuk peugah haba ngon nyan di akhé. Oh, jih, entah mana dalam di lingkungan tu. Ibadah pinang nyan dalam poi jak. Geupeungon lé sahabat nyan jak peutamong keudéh u dalam. Watée ka trok keudéh u dalam. Wa qalat, "Ya Muhammad," berkata ianya Yahudi perempuan itu, putra itu nanti ka meurumpok dengan Nabi ka itamong lam rumoh. Nyan lam poi ka itamong lam rumoh nyan. Geupeungon lé sahabat Nabi nyang nak jak sajan nyan nyang peugah haba bunoe. Putra itu lé pinang nyan. Wa qalat, berkata ianya Yahudi perempuan, "Ya Muhammad, wahai Muhammad," hana ibi saleuem nyan nyoe. "Muhammad," ihôi lé jih. Faqala laha, maka menjawab ianya Nabi baginya si perempuan, "Labbaiki, iya, ada apa?" Ada apa Rasulullah? Nyan pih deungoe saudara jih walaupun lam poi. "Ya Muhammad," watée geuhôi Muhammad, Nabi teungoh kheun tadi, jih ban itamong, ikheun lam kawan ramé nyan, "Muhammad," beupaleng keu Rasulullah. Faqala laha, maka menjawab dia Nabi, "Labbaiki." Ya, na lôn, wahai Rasulullah. Faqala lahu, maka berkata ianya perempuan baginya Nabi, "Atajibu limisli bitalbiyati?" Adakah engkau menjawab bagi misalku dengan talbiyah? "Wa ana ala ghairi dinika." Hai Muhammad, ilôn nyoe kan awak kan ulôn droeneuh. Lôn hana lôn iman ngon droeneuh. Pakon droeneuh tem peugah haba ngon lôn? Meunan lah leubeh kureueng. Kok kamu menjawab talbiyah? Aku memanggil kamu, kamu menjawab labbaik. Kok bisa begitu? "Wa ana ala ghairi dinika." Padahal aku ini kan bukan umatmu. Aku ini kan tidak sama agama denganmu. "Wa min a'daika." Dan aku ini sebenarnya musuhmu. Lôn kon peungikot droeneuh, tapi droeneuh nyang lôn teupeue droe musoh lôn. Kok mau droe peugah haba ngon lôn? Nyoe sikap. Nyoe lôn peugah cerita nyoe bacut, begitu lembutnya Nabi Muhammad. Faqala laha, maka berkata ianya Nabi baginya Yahudi, bagi Yahudi perempuan, "Walladzi ba'atsani bil haqqi nabiyya ma ajabtu nida'aki hatta alimtu anna Allah ta'ala qad hadaki." Ya, salah tu. Hana pernah Nabi neupeugah, "Wahai Yahudi perempuan, walladzi ba'atsani, demi Allah nyang ka neubangkét lôn, nyang ka neuangkat lôn jeuet keu nabi nyang beutôi, ma ajabtu nida'aki, hana lôn jaweueb, sebenarnya lôn hana keupingin menjawab panggilan droeneuh." Karena Yahudi bunoe hôi, "Ya Muhammad," neujaweueb lé Nabi, "Labbaik." Tidak aku menjawab panggilanmu itu kepadaku, hatta alimtu. Maka kana jaweueb, karena lôn teupeue Nabi peugah, "Annallaha ta'ala qad hadaki." Allah telah memberi hidayah kepadamu. Watée droeneuh neuhôi lôn Muhammad, lôn jaweueb labbaiki, pakon lôn tem jaweueb, pakon lôn tem peugah haba ngon droeneuh? Karena Jibril, karena Allah. Kalau neupeugah bak Jibril, Jibril neupeugah bak lôn, dan Allah Taala neusampaikan bak lôn, Allah telah memberi hidayah kepadamu. Makanya aku mau berbicara denganmu. Itu Yahudi nyan. Ya, dalam kitab Barzanji peugah kheun, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ta'alau bina nastalih, fa babu ridha qad." Nyan seulaweuet jih peuteh, mantong-mantong dalam dayah. Ka, tasambong di baju tu. Faqalat innaka nabiyyun karim. Geudoi kheun lé tinang nyan, walaupun lam lumpoe, "Wahai Muhammad, mulai uroe nyoe lôn ka lôn patéh droe adalah nabi nyang cukup mulia. Wa innaka la ala khuluqin adzim." Droeneuh Muhammad adalah seorang manusia yang benar-benar diciptakan dengan budi yang luhur, budi yang agung. Ta'isa man khalafa amaraka wa khaba man jahala qadraka, undud yadaka fa ana asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Wahai kheun lé si inong nyan, "Wahai Muhammad, ta'isa man khalafa amraka, wa khaba man jahala qadraka." Hai Muhammad, alangkah ceulaka, alangkah rugoe ureuëng nyang jipeusalah gata, dan alangkah cukôp bangai, cukôp brat hanco ureuëng-ureuëng nyang hán jitem akui deungon kadar droeneuh. Umdud ya Muhammad, serahkan tanganmu. Umdud yadaka. Neubi jaroe droe siat, ya Rasulullah. Neubi jaroe droe siat, Muhammad. Keupeue lakée jaroe Nabi jih? Nyan salah-salah muphom deh, Nabi kan, Nabi geutanyoe gak mama jaroe bukan haram. Umdud yadaka. Neubi jaroe droe siat. Neukheun Rasulullah, neujok. Geutanyong lé sahabat nyan, "Keupeue droeneuh lakée jaroe Nabi Muhammad? Keupeue droeneuh lakée jaroe Rasulullah?" Ikheun lé si inong nyan, "Fa ana asyhadu an la ilaha illallah wa innaka Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Aku telah melihat kelahiran, keluhuran budi pekertimu. Aku telah melihat kebenaran ada padamu. Wahai Muhammad, bantu aku. Syahadatkan aku. Aku, mulai hari ini, mulai detik ini, aku bersaksi tiada Tuhan kecuali Allah, dan engkau itu adalah Muhammad Rasulullah. Ka itamong Islam Yahudi nyan. Summa, innaha ahadatillah fi sirriha annaha idza asbahta tasaddaqta, tasaddaqtu bi jami'i ma tamlikuha. Wa tasna maulidan li Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan ka jagai. Nyan lheueh keujadian malam nyan jih ka jiucab dua kalimah syahadat, ban beungoh di inong nyan ka teugeurihing-geurihing. Hana ipeugah-peugah lé toh. Hana ipeugah-peugah bak lakoe jih beuklam, hana jiucab dua kalimah syahadat, hana imeulumpoe-meulumpoe keunan. Hana jipeugah, beutôi peue karu lakoe. Peue itampa jih jih tu. Sabab nyoe batas jih kon masalah pageue, memang akidah agama. Kemudian, singoh beungoh jih ban ka teukeujot jih, innaha, bahwa sesungguhnya si Yahudi itu bercita-cita ia, ahadatillah fi sirriha, jih nyang ka ikalon lé ureueng beuklam, nyang ka lheueh geubri lé Allah Taala keu jih beuklam, annaha, bahwa sesungguhnya perempuan, idza asbahta, ban beungoh, ban jaga teungoh nyoe, tatasaddaqu, bersedekah ia dengan sekalian barang yang dia miliki. Hana ipeugah-peugah lé lakoe. Nyan jok yue bina muh-muh nyang pau ringgit nyang na bak teupeu, ya, ka droe keudroe, ya, taimita di meunan. Icok ata nyan ka reuncana jih ineuk meuseudekah. Pakon? Ineuk mulia Nabi Muhammad, wa tasna'u, dia ingin mengagungkan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, farhatan bi islamiha, karena dia merasa senang jih ka jeuet ureueng Islam. Kejadian beuklam lam lumpoe, jaga teungoh di peuleupue. Iya, jok ubena harta, iya, ipeugah persiapan ini, khanduri mulod upah. Teuma nyang jithom bak lakoe, hai peugah-peugah kejadian rahsia nyoe, karu bak lakoe. Teuma nyoe teungoh mita-mita alasan jih, meunyoe tanyong lé lakoe, putra ka peulaku, kan putra nyang jaweueb. Teungoh pikiran, hai, di panjang aku jaweueb, meunyoe tanyong lé lakoe, putra aku peugah, meunyoe teupeue, kayak aku peugah, itulah, itu aja. Nah. Jadi teungoh na pikiran-pikiran lagèe meunan. Wa syukran li ru'ya, pakon gobnyan geuneuk iji, bila geuneuk iji, gobnyan. Pakon gobnyan hanya kalau agama Islam. Pakon geupeugah meunan, karena mensyukuri di atas mimpi tadi malam dia telah melihat Nabi Muhammad dalam mimpi, dalam mimpinya. Nyan ban jaga teungoh di beungoh, ia sampuk mata-mata, ia muda-muda, darah nyan, kai peusapat, pèng-pèng, nyan beulanja, teungoh pikiran, teungoh lakoe, peue peugah. Yang jelas, ini kepingin sangat ingin mensyukuri nikmat Allah Taala jih ka jeuet ureueng Islam, langsung jitama Islam beuklam bak Nabi Muhammad, nyan secara langsung. Nah, jadi dia peugah-peugah, Nabi nyan kan lé trok tu, trok tu. Hana nyang mustahil bagi Allah. Lebih-lebih tentang kepribadian Rasulullah. Ka, falamma asbahat ra'at zaujaha. Jadi ban jaga teungoh di beungoh, kon kai peusapat peue nyang na, nyak peugah khanduri mulod jih bupah sigoe beungoh nyoe. Ban jaga teungoh, bai dudoe luwa, rupanya hana ithèe nyang brat that keunan, ban jaga teungoh di, ijih hana iteupeue lakoe hana lé teuntèe. Rupanya lakoe jih leubeh awai lom ibeudôh daripada jih. Leubeh awai lakoe ibeudôh lom jih. Bai teubiet u luwa, teukeujot. Pakon teukeujot? Bai buka pintoe, dia melihat, falamma asbahat, maka manakala telah benar-benar pagi, ra'at, melihat ianya si perempuan Yahudi, bèk lé tapeugah Yahudi, pakon lé Yahudi jih. Maka melihat ianya perempuan, zaujuha, akan suaminya. Qad hayya walimah. Bai kalon lakoe, bai teubiet u luwa kan, buka jeundela, buka pintoe. Bai kalon lakoe ikeue rumoh, ka teungoh sampôh-sampôh lom. Teungoh sampôh-sampôh, hantom rukok na. Nah, jadi ini kan ni. Seulama jeuet nyan beurindu lakoe sampôh lom. Bahkan lagèe apa nyang kai kalon lakoe ka geubot naleueng, ka geubri naleueng, ka geupeugleh peue nyang na ikeue rumoh nyan, ka geupeugöt persiapan lagèe hi ka keuneuk khanduri, lagèe neuk khanduri bak rumoh. Kira kan nyan, kiban cara nyan, bukan nyan. Kan hayya, dia sedang bersiap-siap ingin melakukan walimah. Wa huwa fi himmati azimah. Wa huwa fi himmati azimah. Kira ni dekat, apa kai lakoe nyoe? Maka jih nyang reuncana peugöt khanduri, lakoe nyang lôn teuka. Sabab jih nyang geupeugöt, lakoe jih mantong Yahudi. Sabab keujadian lôn peugah, hana peugah-peugah, hana peugah lakoe. Jiteupeue sigoe lakoe jih, nyoe gobnyan nyang reuncana peugöt khanduri, maka lakoe lagèe jiteupeue jih na meuleumpok glab. Han gadôh itu dia. Ya, nyoe peue khanduri Maulid, peue khanduri nujum jih. Nyan masalah ini mantong ya galak. Fata'ajabat min amrihi, maka heran nyang perempuan daripada urusan lakoe, karena ikalon lakoe ka deungon that. Wa qalat lahu, "Ma li araka fi himmati shalihah?" Wa qalat, berkata ianya perempuan lahu, "Mali, ada apa? Mali bagiku, araka, aku melihat akan engkau dalam himmah yang shalihah, cita-cita yang bagus." Faqala laha, "Hai, göt that akai na gob beungoh nyoe." Itu kan lakoe. Peue göt? Mantong nyang ka-ka, that trép ka tameukawen dua, tanyoe ureueng sampôh brôk. Putra nan lumpoe glab. Nanti göt that akai na beungoh nyoe. Ipeukaru lakoe nyan putra. Ikheun lakoe, faqala laha, maka berkata suaminya baginya perempuan, "Min ajli allati aslamti ala yadil barihah." Nyoe kupeubuet nyoe karena kuteupeue kah beuklam ka tamong Islam bak Muhammad. Kuciah. Ka bingkeh. Dia nampak tahu. Nyoe kupeubuet nyoe hai peurumoh lôn, faqala laha, maka berkata ia baginya perempuan, "Min ajli alladhi, karena aslamti, karena gata beuklam ka tatamong Islam, ala yadihi, di atas tangannya manusia yang paling hebat." Nyoe kuglöng tenda nyoe karena droe ka tamong Islam beuklam. Maka nyan teumeuté ka pasrah. Nyan ka khanduri bunoe ka tuwoe. Peue jadeh peue hana. Sabab nyan ka kacau buku nyoe. Dalam pikiran ureueng inong nyoe, dalam pikiran ureueng inong nyoe, nyoe akan na masalah. Dia ikut. Faqala lahu. Maka berkata ianya perempuan baginya lakoe, "Man kasyafa laka?" Ka kacah droeneuh nyoe? Kan toh nyoe lumpoe gob. Soe peugah bak droeneuh, "Man kasyafa laka?" Soe jak buka rahsia lôn bak droeneuh? Pat neuteupeue droeneuh lôn peulumpoe beuklam? Teukeudi meunyoe hana teungeut, meunyoe droeneuh teukeudi hana teungeut, kan hana teupeu silop lôn peulumpoe. Bukan karang-karang haba nyoe. Wa man athla'aka alaihi, dan soe nyang jak peuleumah ata nyan bak droeneuh? Faqala, maka jijaweueb lé lakoe baginya peurumoh, bèk le that peue meutanyoe, "Alladzi aslamtu ba'daki ala yadihi sallallahu alaihi wasallam." Hai peurumoh lôn, na kateupeue droe keujadian nyang beutôi-beutôi jih, peue beuklam droe ka tamong Islam di ateueh Muhammad, ya. Droe langsong tamong Islam beuklam jaroe Muhammad ke? Karena droe nyan, teuh droe neupeugah haba, teuh droe neupeugah haba ngon sahabat nyan, ilôn kudeungoe nyang ka droe peugah. Nyoe nyang ka kuba lom tadi. Peue lumpoe, peue kot. Peue peugah, nyan até droeneuh beuklam, dari dalam, neujak dong bak pintoe rot, neukalon rombongan nyang jak nyan, neukalon rombongan jak, lam kawan nyan na sidroe ureueng meuleupah tari geuh. Nah, lumpoe droe beuklam. Mai droeneuh. Kan nyan lam muka. Nah, hai iya tu, iya, iya lah. Droeneuh neukalon beuklam, lam lumpoe droeneuh, na sidroe pemuda kan cukup gagah, bèe cukup mangat. Óh lheueh nyan droeneuh tanyong, ha, bak ngon gobnyan, soe ureueng agam tari nyan, geujaweueb lé ureueng agam nyan, nyan keuh nyan Muhammad Rasulullah. Dudoe ka neukheun droeneuh, meunyoe lôn peugah haba ngon Nabi droeneuh ngon Muhammad, geutém peugah haba ngon lôn. Pakon han geutém ngon? Oh, nyan geutém keu peurumpok lôn dia. Óh lheueh nyan lheueh talakée meurumpok, geucok geubeudôh sahabat nyan geumé droe jak meurumpok ngon Nabi Muhammad ganggo. Óh watée meurumpok ngon Nabi Muhammad, droe neukheun geuh, "Ya Muhammad," neuhôi geuh. Dudoe geuseuôt lé Nabi Muhammad, "Labbaiki." Na lôn. Keumudian neukheun Nabi peugah. Nah, itu tu, ini sangat. Sabab nyoe lagée Nabi ya. Oh, nyan droe neukheun, "Undud yadaka." Nabi jaroe droe, ya Muhammad, lôn peureulée meuucap dua kalimat syahadat. Lôn ék saksi hana laén Tuhan keucuali Allah, dan lôn ék saksi droe Nabi Muhammad Rasulullah. Nyoe meunan keujadian beuklam kan? Kenapa meutuléh lé? Nyoe pun mah. Ka Islam ka peugah. Kan dah ilée beungéh-beungéh. Nyoe hana dawa-dawa ke. Itu rencana nyoe beungoh nyoe nak buat satu ribu upah ke. Ilée sama dengan dawa nasi. Pakon kalau sama dua deh. Lôn ka reuncana ku dari bunoe, hana kupeugah bak droeneuh. Kuikheun lewat nyan surprise. Nah, kupeugah keujutan. Lôn keuneuk sambot keuseunangan droeneuh beungoh nyoe. Aku keuneuk sambot keuseunangan lôn droeneuh. Ka sama tanyoe dua teuh. Droe Yahudi, lôn ureueng Islam. Hana peugah lôn Yahudi. Sigohlom taéh nyoe lôn Yahudi. Tapi teuka jaga teungeut mandua teuh, nyoe meusidroe ka lé Yahudi nyan. Peugah meunan, ipeugah di lakoe nyan, faqala laha. Maka berkata ia nyan lakoe baginya peurumoh. Alladzi aslamtu ba'daki. Lheueh neutamong Islam droeneuh, ilôn nyan até droeneuh nyang meurumpok ngon Muhammad, ilôn seutôt droeneuh cit. Ngai droe ngon peurumoh lôn nyan na buet lucu. Nah, lôn padahai peugah di sampéng droeneuh. Tapi droeneuh saking seunang that até neuh, han meunangieng di sampéng lôn. Pat droeneuh beuklam, di sampéng droeneuh. Berarti sama lumpoe droe beuklam. Ya. Mak ilôn hana kusoe-soe, tapi likot droe peurumoh jak. Nyan lheueh neutamong droe dalam Islam. Oh, nyan likot nyan, lheueh geupeuleueh jaroe droeneuh, ujong jaroe lôn. Oh, nyang meu'ah likot nyan. Na keulompok nyang tiga lé. Droeneuh. Ya. Karena itu kan, na ureueng tiga lé nyang laén duri. Aku semalam melihat ada seorang laki-laki di sampingku, tapi tidak begitu aku kenal. Dia juga bersyahadat bersamaku. Siapa dia? Nyoe keuh lôn lakoe kah. Lôn beuklam kutamong Islam, bila ka tamong Islam lôn, kutamong Islam lôn. Ala yadi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ha, kama arafa billah wa da'a ilaihi fahuwa musyaffa' lahu ghadan fima yusalli wa yusallimu alaihi. Ha, semoga hai ureueng inong lôn, nyoe lagèe deuh tangieng beuklam, lagèe ka geupeuturi lé Allah Taala bak droeneuh ngon bak lôn, dan geutanyoe sama-sama berharap semoga singoh bak uroe kiamat geutanyoe meurumpok syafaat bak Nabi Muhammad, bak Nabi Muhammad. Salatun wa taslimun wa azka tahiyyatan alal Mustafa mukhtarin khairil bariyah. Ya, semoga geutanyoe mandum bèk tuwoe-tuwoe teuh di ateueh keumuliaan, nyang ka lheueh geutanyoe rumpok melalui Allah Taala geuutus Nabi Muhammad, Nabi Muhammad. Nyan kisah nyata, mimpi yang benar-benar membawai bahagia. Kedua-dua awak nyoe tamong Islam secara nyata. Dan singoh beungoh, mat ék that tamong Islam lam lumpoe. Geutanyoe lé ureueng, ék that tamong Islam lam lumpoe. Keujadian lam lumpoe, teubeung ka imucap keudroe sama-sama kan. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kamoe na droeneuh kheun. Nyoe, ilôn pih nyan pun Islam. Asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ka gadoh Islam. Ka. Ka habéh. Wallahu a'lam.